الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. ورضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Maka atas yang kedua inilah, diulangi sedikit ke atas. Berapa baris toh? Empat baris kah, lima baris kah lah. Maka atas yang kedua inilah, artinya atas dua pengertian toharah nang di atas, mentaarifkan Imam Nawawi akan toharah pada syarak dengan katanya, artinya pada agama nih, arti toharah pada agama atau pada syarak dengan katanya, إنها رفع حدث أو إزالة نجس أو ما في معناهما أو على صورتهما. Artinya bahwasanya toharoh, bahwasanya bersuci jar kita telah, atau bahwasanya bebarasih itu nang ngaran bersuci, yaitu jar sidin mengangkatkan hadas atau menghilangkan najis. Jadi nang ngaran bersuci pada agama itu mengangkatkan hadas atau menghilangkan najis atau barang nang pada makna keduanya. Makna napa? Makna mengangkat hadas, makna menghilangkan najis, atau pada rupa keduanya, maksudnya rupa mengangkat hadas, rupa menghilangkan najis. Berapa semalam tuh bahagiannya mun kita rinciakan itu? Itu ada enam bahagian tuh. Bahkan jar sidin tadi nang arti bersuci telah, ujar Imam Nawawi, nang arti bersuci tadi jar sidin itu menghilangkan, mengangkat hadas lawan menghilangkan najis, kan dua tuh sudah. Pertama mengangkatkan hadas, kedua menghilangkan najis. Nang ngaran bersuci pada agama nih. Artinya mengangkat hadas, menghilangkan najis, atau jar sidin pada makna keduanya, makna nang kedua nang tadi. Napa ta? Makna mengangkat hadas, makna menghilangkan najis. Berapa sudah ta? Empat sudah, atau pada rupa keduanya. Artinya mengangkatkan hadas itu ada pada rupa, atau menghilangkan najis itu ada pada rupa, lalu jumlahnya itu ada enam tadi lah. Bah, kayapa jar artinya matematikanya jar. Ya gitu pang sudah. Kada kawa ditawar-tawar lagi ya kalau. Lalu kata Ali Asyibramulisi, ujar sidin, bermula barang yang pada makna mengangkatkan hadas itu seperti tayamum. Nah, itu makna mengangkatkan hadas. Walaupun hadasnya kada terangkat, tetapi boleh sembahyang. Dan barang yang pada menghilangkan najis, makna menghilangkan najis itu seperti menyamak kulit. Kulit kan bangkai. Kulit bangkai nih disamak lalu menjadi suci. Nah, itu kan suci pada makna ngarannya nih lah. Dengan sebab najis tadi terangkat, tapi pada makna. Dan jadi cuka daripada tuak dengan sendirinya. Tuak tu napa? Arak. Nah, itu tadi makna pada menghilangkan najis tadi. Dan bermula atas rupa pulang. Ini rupa pulang. Dan bermula, dan barang yang atas rupa mengangkatkan hadas itu seperti segala mandi yang sunat dan membaharui wudu. Nah, itu. Ini rupa maangkat hadas. Rupa maangkat hadas itu jar sidin contohnya itu nah kaya mandi sunat, mandi apa ya kah bahasa kita tah? Mandi hari Jumat. Nah, atau mandi hari Jumat nitu, urang mandi hari Jumat nitu maangkat hadas selain itu kada, tapi itu ngarannya pada rupa, artinya anu mirip jar kita kaya itu talah. Atau jar sidin urang nang memperbaharui wudu. Kaya apa jar memperbaharui wudu? Urang tadi kada batal wudu. Model tadi kita kan sebelum magrib tadi napa? Sumbahyang magrib, ya kalo. Lalu kena umpamanya handak baisya tadi, handak baisya nih kena. Lalu ujar kita, "Aku baudu pulang nah." Tapi inya yakin aja udunya tadi kada batal. Lalu inya baudu pulang, nah itu sunat. Nah itu ngarannya rupa ngarannya, tapi rupa mengangkatkan hadas. Tapi hadasnya terangkat lah? Kada, inya kan sudah baudu. Nah ini tapi ujar guru ulun nih lah, apabila urang tah memperbaharui udu nitu, udu nang pertama tadi sudah terpakai. Apabila udu nang pertama belum terpakai, kada memperbaharui ngarannya. Contohnya umpamanya lah, ya kaya ibaratnya kita baudu, lalu kita umpamanya umbah baudu tadi sumbahyang. Nah berarti udu kita tadi sudah terpakai. Nah itu kena baudu nang kedua ngarannya memperbaharui udu itu sunat. Apabila udu kada tapakai, baudu umpamanya umbah setengah jam kada baapa-apa, baudu pulang, maka udu nang kadua tadi itu lain memperbaharui udu, itu jar bisa kena merusak udu nang pertama tadi. Kenapa jadi rusak? Kada dipakai-pakai lagi, baudu pulang, lalu udunya nang tadi tiga kali tiga kali menjadi berapa ta? Enam kali enam kali ngarannya, berarti sunat lah, makruh ya kalo baudu enam kali enam kali. Maksud tapakai udu tadi dibawa sumbahyang atau umbah tuntung baudu umpamanya kita menjapai Quran. Umbah tuntung baudu japai Quran. Nah itu sudah ada tuntutannya napa inya itu memperbaharui udu tadi ujar sidin lah. Nah itu jar sidin itu rupa daripada napa tadi mengangkatkan hadas tadi rupanya aja. Nah. Dan basuh yang kedua dan yang ketiga pada wudu dan mandi pulang. Itu rupa jua jar, rupa maangkat hadas. Urang nang basuh nang kedua dan yang ketiga pada wudu atau mandi. Kan nang wajib kita baudu nitu basuhan nang pertama. Lalu basuhan nang pertama tu liput sudah lah. Lalu basuhan nang kedua, nah basuhan nang kedua itu bukan menghilangkan hadas kada, tetapi rupanya itu rupa menghilangkan hadas atau jar sidin mandi. Tapi basuhan nang kedua atau nang ketiga. Nah, kaya itu. Inya kaya itulah di dalam fikih tah. Supaya kita tahu nang ngaran sunat jar manigai wudu itu jar. Ya kalo, sebab wudu nang pertama tu sudah liput. Jaka kita mambasuh muha tah, nawaitul wudu'a fardhu lillahi ta'ala kan basuh nang pertama muha tu liput tah had batas tadi. Lalu sunat pulang lagi sakali. Sunat pulang lagi sakali sampai tiga. Nah, nang kedua lawan katiga itu ngarannya rupa mahilangkan, mangangkatkan hadas. Majar kaya apa nini tadi jar. Ya mudahan kita diberi paham aja lah. Ini kada umpamanya sakali baudu setepak aja. Di sini aja umpamanya nah baudu lah sampai dahinya tertinggal. Lalu nang kadua naik sadikit. Lalu nang katiga hanyar simpun semuaan. Itu dianggap tiga kali lah. Kada, sakali aja hanyar nitu. Jadi ngarannya nang sunat manigai wudu nitu, nang pertama liput sudah, nang kadua liput jua, nang katiga liput jua. Kada nang sapanggal-sapanggal basuh tangan dulu mulai sini umpamanya lah sampai ke sini basuhan nang pertama. Lalu nang kadua mulai sini sampai ke sini. Nang katiga hanyar pol. Itu dan itu dihitung hanyar sakali. Jar lagi itu hanyar sakali. Jar itu bukan apa dapat pahala sunat nang tiga-tiga lah kada. Mudahan kita diberi paham ya kalo. Nah, mudahan kawa memakai. Mun ini pian, mun kita membaca nene nah, dasar kita baca paham kita, banyak banar kita nang model nang talanggar-talanggar karena dikira kita pas saja modelnya, padahal napa tasalah gawian kita neta. Nah. Gara-garanya kita jua nang salah, kada mau menuntut ya kalo. Ada urang nang membacaakan, kita tenang-tenang saja umpamanya lah. Nah, lalu ujar sidin pulang lah. Dan barang yang atas rupa menghilangkan najis pulang. Tadi kan rupa maangkat hadas. Ini rupa jar sidin atau menghilangkan najis pada rupanya napa? Yaitu seperti basuh yang kedua dan yang ketiga pada menghilangkan najis. Nah, ini umpamanya ada najis. Ini ada najis di lantai. Umpamanya talah. Nah, lalu umpamanya tahi ayam aja tah modelnya kan, kita buangi bukuan tahi ayam tu kalo, mbah kita buangi lalu kita simbur sekali lawan banyu, kita lapai lawan banyu. Nah, mbah dilapai itu lalu kita serbet. Itu sudah najis tadi sudah hilang sudah. Nah, itu ngarannya neto menghilangkan najis ngarannya. Nang neto nang ngaran bersuci tadi. Tapi ada rupanya, rupanya itu basuhan kedua. Asa kada anu lagi jar, asa kada afdol lagi sekali. Nah, serbet pulang, asa kada afdol lagi sekali pulang. Nah, itu sampai dua lawan nang tiga tadi. Itu bukan menghilangkan lagi, kada, najisnya sudah hilang, tetapi itu artinya gambarannya aja lagi, gambaran menghilangkan najis. Nah, itu. Ya kada sidin sambutakan kaya itu nah, kada paham kita. Jaka ibaratnya jar, jaka kaya itu talah, anu jar, anu kesimpulan perkataan Imam Nawawi nih jar kita kan, mahilang apa, bersuci ini tuh enam anu bahagiannya umpamanya. Nang pertama mengangkat hadas, nang kedua menghilangkan najis, nang ketiga napa, maangkatkan hadas pada makna jar. Lalu nang keempat menghilangkan najis pada makna jar. Nang kelima maangkatkan hadas pada rupa jar, ya kalo. Nang keenam menghilangkan najis pada rupa. Ya kada dipadahakan sidin kada paham kita. Napa jar artinya kaya itu jar. Maka bingunglah iya. Nah. Jadi apabila pian telah, anak, umpama anak pian bakamih umpamanya, kesarbetkan dulu banyu kamihnya tuh, dihilangakan dulu. Kecuali umpamanya inya bakamih tuh di lantai jarang, nah itu kawa aja langsung disimbur aja, ya kalo, nyata aja sudah najisnya tadi habis sudah. Nah, biasanya kan nang di keramik nih. Bahkan anak kita bakamih, lalu kita serbet sampai karing itu kita menyarbet nih tuh, hanyar dilapai lawan banyu. Banyak jua pang kada nang babayanya satitik dua titik tuh kada, artinya banyak jua kita malapai. Nah, imbah dilapai itu sarbet pulang, tetapi jangan sarbet nang bakas kamih tadi. Nah, itu kan amun kita sarbetakan nang bakas kamih tadi sama ya juga bohong ujar Dono nih lah. Tapi cari sarbet nang hanyar. Nah, itu hilang sudah najis tadi. Lagi sakali pulang kita purupui lawan banyu, sarbet pulang sampai tiga kali. Nah, itu kan sunatnya tah, maksudnya tah lah. Jadi nang bujur-bujur menghilangkan najis tuh basuhan nang keberapa tadi ya? Ha, nang bujur-bujur menghilangkan najis tuh basuhan nang pertama. Adapun nang kedua, ketiga itu pada rupanya aja lagi. Nah, kayak itu. Dan basuh yang kedua dan yang ketiga pada wudu dan mandi. Dan barang yang atas rupa menghilangkan najis itu seperti basuh yang kedua dan yang ketiga pada menghilangkan najis yang kemudian daripada suci. Artinya basuh yang pertama tadi sudah suci tempat dengan basuh yang pertama pada najasah yang lain daripada najis mughallazah. Tapi apabila najis mughallazah itu kecuali tujuh kali, iya kalo itu. Ha? Nah, ini berat banar ngarannya aja sudah najis napa? Mughallazah nitu, iya kalo. Najis nang jilatan anjing atau napa? Jilatan babi umpamanya. Nitu kadada rupa-rupanya nitu, ya kalo. Dasar najis sampai tujuh kali ya mambasuh nitu, sakalinya lawan banyu tanah. Terserah aja ta baju tanahnya tuh di pemulaannya kah, atau nang di tangah-tangah kah, atau di pahabisan kah. Umpamanya apabila umpamanya banyunya itu sudah anu batanah badahulu kan baah nih. Ya kalo, nah itu kada usah lagi ditanah-tanahi banyunya itu, ya kalo, cukup aja sudah. Dan tersebut di dalam Nihayah Syekh Ramli bahwasanya toharoh itu terbahagi atas dua bahagi, jar sidin pulang. Pertama ngarannya toharoh ainiyah dan yang kedua toharoh hukmiyah. Artinya bersucinya itu ada bendanya, nang kedua ini bersucinya itu pada hukum. Maka toharoh ainiyah itu barang yang tiada melampaui ia akan tempat perdirian yang mewajibkan dia, yaitu seperti membasuh najis. Umpamanya ada najis, kalau kita basuh nang najis tadi, setelah kita buangi bandanya, nah itu ngarannya najis hukmiyah. Itu kada mau pang ya ke tangan kita tak kena najis, kada mau kita basuh segala ka batis-batis. Di mana ada najis, di situ aja kita nama, nah kita basuh, nah itu ngarannya hukmiyah. Nah, adapun toharoh anu itu apa tadi, ainiyah tadi ya kalo. Adapun di sini toharoh hukmiyah itu barang yang melampaui ia akan dia. Nah, kalau hukmiyah itu melampaui seperti wudu. Nang takantut napa? Nang tabehera napa? Nang tabehera burit, ya kalo, mbah dibasuh burit tadi atau takantut umpamanya tak, mau takantut tak kada babasuhan. Tapi nah anehnya itu napa? Nang dibasuh tuh muha, dua tangan, ya kapang burit nitu aja nang dibasuh mbah takantut, kalau sudah sumbahyang kada. Nah itu ngarannya toharohnya ngarannya hukmiyah ngarannya itu. Ya kada, ya kalo umpat pot ja takantut, ya kalo sudah he burit tu aja nang dibasuhi. Kalau sudah sumbahyang kada, tetapi muhanya dibasuh dengan niat, ya kalo dua tangan, setengah kepala, batis. Nah, hanyar kawa inya itu napa sumbahyang. Maka ngarannya itu ngarannya sucinya tadi hukmiyah ngarannya ujar sidin nih lah. Syahdan adalah bagi toharoh itu ampat wasail. Nah, wasail itu catatlah artinya jambatan. Jadi urang anu urang handak toharoh itu melalui ampat dulu jar sidin. Itu jambatannya ada ampat, perantaranya itu ada ampat. Dan ampat maqasid, ampat tujuan. Nah. Tapi ini ada hilap jua dulu lah, nenek. Adapun wasail yang ampat, maka wasilah yang pertama. Nang jambatan nang pertama dulu urang bersuci napa? Yaitu miyah. Miyah itu artinya segala air. Artinya banyunya dulu kita tahu. Tuh nang pertama dulu nih lah. Artinya ada banyu. Nah, dan yang kedua najasat, artinya segala najis, najisnya ada. Apabila banyunya aja ada, napa nang dibasuh jagarnya nih? Kan modelnya kada toharoh ngarannya, iyalah. Ada banyunya nang cagar bahilangakan, ada bandanya najisnya tadi nang cagar dibasuh. Dan nang katiga jar sidin napa? Wasilah nang katiga ijtihad. Nah, ijtihad nih kena ada aja babnya khusus nih lah di sini. Masalah ijtihad nih. Ijtihad ini kena seperti ada umpamanya beberapa wadah kita nih ada dijilat anjing. Sekalinya kita kada tahu nang mana jar wadahnya kita nih nang dijilat anjing, tapi nyata artinya antara wadah nang ampat tadi ada nang dijilat anjing. Nah, itu kira perlu ijtihad. Dilihati ujar inya nene nah nang dijilat anjing jar. Kenapa jar kawan? Nah, artinya nah, bakasnya basahnya nah ada atau bakas karacaknya ada di sini umpamanya lah kan. Itu ijtihad ngarannya. Nah, itu aja sidin termasuk daripada wasilah napa toharoh. Lalu ujar sidin wasilah yang keempat ngarannya awani, artinya segala bejana atau wadah air. Dan yang tersebut di dalam Hasyiah Barmawi bahwasanya wasilah toharoh yang pertama yaitu air. Kalau di dalam Hasyiah Barmawi lain lagi. Nah, pertama jar sidin air, wasilah toharoh. Yang kedua tanah. Dan yang ketiga batu istinja. Dan yang keempat nah najisnya. Nah, kadada situ ijtihad lawan Ijtihad lawan wadah. Kalau nang di atas tadi wadah lawan ijtihad tabuat. Kalau di sini, kalau di dalam apa, Hasyiah Barmawi itu kadada, kada disebutakan. Adapun jar sidin bajana dan ijtihad, maka bukan ia daripada wasilah toharoh. Makanya sidin jadi kada membuat situ bajana lawan ijtihad itu bukan daripada wasilah toharoh, hanya adalah ia wasilah bagi wasilah toharoh. Ngarannya wasilatul wasilah ngarannya itu. Maleh pembahasannya hanyar masalah bersuci aja sudah kepala kita besamut nini lah. Napa aja kada paham lalu aja. Kada paham lalu. Mau kada paham lalu iya kalau ada aja jua tah kelebihannya kita duduk di sini umpat membahas ini tah, kayak itu aja tah sudah ya kalau umpat jua belajar. Nah. Adapun maqasid toharoh jar sidin pulang tujuan urang bernapa, urang bersuci, yaitu empat. Pertama, daripadanya, daripada napa maqasidnya tujuan urang bersuci itu wudu. Nah. Dan yang kedua guslun, artinya mandi. Nah itu tujuannya urang bersuci nih. Artinya wudu, nang kedua mandi, nang ketiga tayammum, dan yang keempat adalah izalatun najasah, artinya menghilangkan najis. Nah itu aja sidin nang ngaran urang bersuci. Baudu, mbah itu napa mandi wajib, maksud mandi itu mandi wajib tu lah. Lalu tayammum, lalu menghilangkan najis. Mungkin nang kita pelajari ini apabila kita mempelajari babut toharoh, itu pasti nang empat nini nah, nang kita bahas tu lah. Itu aja tuh sudah. Mbah nang inya neto nang cagar mahilangakan tegah tadi, nang manegah diri kita handak melaksanakan sembahyang modelnya tu lah. Seperti hadas kan ada, kada kawa kita sembahyang, atau ada najis. Nah. Katahui olehmu bahwasanya tatkala adalah hukum syara itu ta'alluq ia dengan empat perkara, yaitu ibadah dan muamalat dan munakahat dan jinayat. Inya nang dibahas di dalam fikih itu ada empat hukum nene ja. Kaya apa ganalnya kitab fikih pasti kada keluar daripada nang empat nene. Pertama dulu masalah ibadah. Lalu nang kedua masalah muamalat. Muamalat itu aja kita perbisnisan. Nang ketiga masalah munakahat. Munakahat itu perkawinan. Kalau dan nang terakhir itu nang keempat masalah jinayat. Jinayat itu masalah pidana, ibadah, muamalat, masalah perkawinan, masalah pidananya. Fikih tu nih tu aja nang dibahas, empat tu aja. Kaya apa aja ganalnya kitabnya nih, masalah pembahasannya nih lah, masalah fikih ini tuh pasti kada keluar daripada nang empat nih. Nah. Maka berlakulah adat segala imam kita Syafi'i pada menjadikan kitab fikih itu atas empat rubu, artinya empat masalah tadi aja, empat perkara tadi aja. Artinya dibagi empat saja di dalam ilmu-ilmu fikih neto, ibadat apa tadi? Muamalat, munakahat lawan jinayat. Nah, maka rubu yang pertama kitab ibadat, dan rubu yang kedua kitab muamalat, dan rubu yang ketiga kitab al-munakahat, dan rubu yang keempat kitab jinayat. Bermula hikmah yang demikian itu, nah kenapa garang artinya jadi Imam Syafi'i nih maulah kitab fikih itu menjadi empat, bermula jadi hikmah yang demikian itu karena bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan pada segala manusia itu ada empat kekuatan. Pada diri kita nih ada bisi empat kekuatan itu, lalu diulahlah hukum fikih itu menjadi empat. Nah. Yang pertama jar sidin ngarannya quwwatun natiqatun. Itulah natiqatun. Itu kan batitik kah tonya itu? Yalah. Nah, itu quwwatun natiqatun. Kada quwwatun nazifatun dah kada. Urang tasalah titiki aja. Nang bujurnya tah, insyaallah tabujur nang ulun padahakan eta. Tapi guru ulun sidin kada natiqatun, nutqiyatun jar sidin. Maka ulun catat dua di pinggir, natiqah atau nutqiyah. Nutqiyah atau natiqah. Nah, itu. Itu guru ulun nang memadahakan. Jangan dipadahakan kena ulun nang maubah tu, kada lah. Dasar ulun nih belajar lawan guru ulun, dasar kaya itu catatannya. Behebat banar artinya jar. Neto artinya alim banar, kada pengarang kitab kada. Inya kita tu kada kawa menyalahakan pengarang kitab tu, mun kita kada alim kada sidin. Mun urang nang mencetak bisa nah tasalah. Tapi nya ada cetakan nang hanyar tu nah takurang sedikit. Jaka nang pada jar. Apabila pada jar itu ada, kalau nang kaya ulun nini kan anu kadada nini, cetakan bahari banar nini. Nini cetakan Al-Halabi Mesir nang kaya ulun nini. Nah. Dicetak oleh napa? Beirut jar. Beirut tu kan Lebanon. Bukan kitabnya nang Beirut. Cetakan napa jar? Beirut jar. Uyuh manati-nati. Dah jar biasa aja, artinya aja kada ada Beirut-Beirut jar. Sakalinya Beirut nanti ibu kotanya Lebanon. Ya kan di situ nang orang mencetak ada Darul Fikri, nang Darul Kutubil Ilmiah ya kan. Nah. Napa jar sidin tadi lah? Jadi fikih itu jar sidin lah, Imam Syafi'i ini memadahkan fikih itu kan dibagi kepada empat tadi. Lah, ada masalah ibadah, ada masalah muamalat, ada masalah apa, munakahat, ada masalah jinayat. Kenapa jadi sidin menjadi menyatakan kaya itu? Karena jar sidin di dalam diri manusia itu ada empat kekuatan. Nang pertama dulu ngarannya kekuatan quwwatun natiqatun atau quwwatun nutqiyatun, yakni kuat idrok dan akal manusia nih. Manusia nih ada diberi kekuatan akal daripada binatang nang lain. Pahamlah? Nang diberi akalnya hanya manusia. Nah, dan yang kedua ngarannya quwwatun syahwiyah batniyah, yakni kekuatan keinginan parut kepada makan dan minum. Ya kalau apabila kita nih lapar pasti mangganang lawan makanan lawan minuman, lalu ta langsung handak makan aja ta lawan minum ta, apabila ada habis tadi dimakannya. Nah, itu ngarannya kekuatan apa? Kekuatan parut tadi handak makan minum. Nah, nang katiga jar sidin kuat syahwiyah farjiyah, yakni kuat keinginan faraj kepada wati. Nah, wati itu artinya jima. Nah. Dan barang sebagainya, mbah. Apalagi umpamanya malam ini nah, pikiran nih menarawang, ya kalau guring sorongan aja nih. Guring nih sorongan, sakali bangun badua badangsanak. Guring nih sorongan, sakali bangun badua badangsanak inya. Apabila kada tatawa kada paham ta. Artinya napa ta, kekuatannya nih tuh ada sudah. Asa kapingin nah handak bapaluk modelnya, asa kapingin sudah, asa handak napakah modelnya ta. Kenapa jadi asa kapingin nih ta? Kekuatan farjiyah, kekuatan apa, farjiyahnya tuh ada. Maka kekuatannya itu bisa merubah urang nih. Apabila handak bajalan aja tah, nah ja ka caramin dulu noh, maanu suruih nah ja. Oh ja kakuatan nah jar ta. Oh ja. Wih, supaya no model mantap. No ja ba anu bujurakan baju nah kekuatannya tadi. Bungas jua aku nih jar. Langsung aja ta memikirakan si dia. Nah, itu ngarannya quwwatun apa? Farjiyah, nah itu kekuatan farjiyah. Tapi itu timbulnya nih itu kada waktu kananak halus tuh kada ada lagi. Nah, kananak halus nih tuh lagi nya enanan aja lagi. Ya kalau tapi sudah dewasa, nah iya sudah timbul sudah kekuatan farjiyah tadi. Lalu jar sidin nang keempat ngarannya quwwatun ghadabiyah, yakni kekuatan marah manusia. Sedikit-sedikit handak manutui. Makanya manusia ini bisa membunuh urang, bisa menampeleng urang, bisa melukai urang. Kenapa ya neta? Gara-gara diberi Tuhan ada kekuatan ghadabiyah tadi. Mbah. Makanya apabila melihat ular, menyasah lawan pemukul inya, langsung aja inya tahu sarik, iya kalo. Ayam nih, anu, nang anak nih lah makan, dihaurnya kucing. Dihaur kucing. Ya kalo, dihaur kucing, uma anak-anak mamukul lawan kucing tu kekuatan ghadabiah ngarannya. Dirimbatnya kucing, lalu ujar nang anak, ujar nang abah, "Nak," jar, "dah bulih, Nak ai, jar, mamukul kucing tu, artinya kucing tu artinya inguan Nabi," jar. "Oh iya kah, Bah?" jar. "Oh sayang tadi," jar, "mani kucing tadi sudah." Sakalinya kucing nang dipukul anaknya tu seminggu kah simban di atas atap. Maka atapnya nitu palapah rumbia kah, nang rumbia, maka jabuk dia pulang. Bayangkan aja, mun dia simban kaya apa uma nang abah tadi manjuhut gaguar, mamukul, marimbat, manjuluk. Datang nang anak, "Bah, Bah," jar. "Jar pian artinya," jar, "anu kucing tu inguan Nabi kalo," jar. "Kanapa jadi pian pukul?" "Nah iya am," jar nang abah. Nah iya ngarannya napa, tungkat takana dahi. Tapi nang abahnya pintar. Guru. "Tahu lah, Nak," jar nang abah, "kucing nang abah padahakan nang samalam tu, itu kucing nang di Makkah artinya itu. Adapun kucing nang nini artinya lain, ini kucing di kampung kita ni lain artinya, inguan Nabi ni tu." Koler kalah nih. Nah, itu ngarannya quwwatun ghadabiah ngarannya lah. Jadi jar sidin daripadanya perbantahan tadi, yang marah yang jadi daripada perbantahan dan berbunuh-bunuhan dengan barang sebagainya. Dan adalah, nah, lalu sidin bulikakan nang ampat nang pertama lawan ampat kekuatan tadi. Nah, ini mamahamnya. Lalu jar sidin, maka adalah faedah menyuruhkan segala pesuruh. Artinya Allah Ta'ala menyuruh segala pesuruh, maksudnya Allah Ta'ala mautus rasul nih. Nah, menyuruh segala pesuruh tu maksudnya Allah Ta'ala mautus rasul kepada segala manusia itu untuk memperbaiki hal mereka kepada pekerjaan dunia dan akhirat. Maka tiadalah diperoleh baik hal mereka melainkan dengan menyempurnakan segala kekuatan mereka yang empat perkara. Maka dengan semata-mata karunia Allah bagi mereka dijadikannya yang menyempurnakan kuat natiqah itu ibadah. Ya kalo, kita nih diberi Tuhan kekuatan akal, lalu diturunakan ibadah nang rubu nang pertama daripada fikih tadi. Dan yang menyempurnakan kuat syahwiyah batniyah, yaitu muamalat. Lalu kena diaturkan manusia handak bamakan aja kalo, lalu diturunakan masalah muamalat. Nah, kaya ini nah, bujur-bujur nang halal makanan supaya ikam jangan tamakan nang haram. Nah, itu supaya napa, mengakang tadi syahwat batniyah tadi, nah handak makan, handak minum tadi. Dan menyempurnakan kuat syahwiyah farjiyah tadi dengan ada munakahat. Mun urang tah kada belajar bab nikah, matinya bulih ai sudah, ya kalo, manutui asa ada aja, tutui berait umpamanya tah, kada tahu nang manukar ini manukar itu lawan apa mahambar. Tapi gara-gara diturunakan masalah napa, bab munakahat nang di fikih tadi diulahakan oleh ulama tadi, lalu inya napa, nang halal aja nang inya pilih. Lalu jar sidin dan menyempurnakan kuat ghadabiah nang bisa membunuh lawan urang tadi dengan jinayat. Artinya bab jinayat, apabila ikam membunuh urang, ikam cagarnya dibunuh jua. Apabila ikam manyuntan ampun urang, cagarnya tangan ikam ditatak. Apabila ikam bazina, cagar ikam nene dipukul 100 kali. Nah, itu kan jinayat ngarannya, pidana, nah, itu ngarannya. Nah, jar sidin lah. Lalu sehingga manusia nang bisa ampat kekuatan tadi sempurna dengan ampat rubu, ampat bahagian nang pada fikih tadi, nang masalah ibadat, masalah napa tadi, muamalat, masalah munakahat lawan jinayat tadi. Nah, jar sidin lah. Karena barang yang dibahas daripadanya pada ilmu fikih, jika ta'alluq ia dengan menyempurnakan kuat nutkiyah. Nah, kita tanah bujurnya lah ta, bacaannya dengan kuat nutkiyah, maka itu ibadah. Dan yang ta'alluq dengan menyempurnakan syahwiyah batniyah, syahwat parut tadi, maka yaitu muamalat. Dan yang ta'alluq dengan menyempurnakan kuat syahwiyah farjiyah, maka yaitu munakahat. Dan jika ta'alluq dengan menyempurnakan kuat ghadabiyah, maka yaitu jinayat. Nah, itu habis sudah masalahnya itu. Sidin apa tadi? Maanuakan. Dan didahulukan oleh Imam Syafi'i akan rubu ibadat karena mulia sebab ta'alluqnya kepada Allah Ta'ala. Kenapa artinya jar? Jadi pamulaan itu di fikih itu bab ibadah. Sebab itu mulia hubungan antara hamba lawan Allah Ta'ala. Nah, jadi itu aja dulu lah. Wallahu a'lam. Jadi paham-paham aja kena di rumah itu bacai bahasa kita aja jua. Mutolaah nih. Mun mutolaah sampai sama orang bahari pian 30 kali mutolaahnya, setiap belajar tiba 30 kali handak hafal, lalu kena umpamanya sabigian kitab nang dipelajari nang tadi maulah kada alim. Luar biasa aja alimnya sidin ja. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin. Wa 'alal aqili, ujar Habib Abdullah Al-Haddad nih lah, sidin mengesahakan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam nang diriwayatkan daripada Abu Dzar Al-Ghifari, nang sidin batakun masalah suhuf Nabi Ibrahim samalam. Nang fi suhufi Ibrahima wa Musa neta, pada suhuf Nabi Ibrahim dan Musa jar. Itu napa artinya kisahnya? Sakalinya di dalam suhuf Nabi Ibrahim tu banyak situ tamsil-tamsil aja. Anu, contoh-contoh kaya itu. Setengah daripadanya napa? Wa 'alal aqili, dan wajib atas orang nang berakal, alla yakuna dha'inan illa li thalathin, bahwa tidak ada ia bepergian melainkan bagi tiga. Tazawwudin li ma'adin, nang pertama jar sidin itu mempersiapakan bagi akhirat. Nah, ini nyata, nyata ya kalo nang akhirat ini. Mun sampai kita batas umur ja kena, itu sudah masuk ke awal-awal daripada akhirat, yaitu alam kubur. Jadi perlu jua kita nintu mempersiapakan. Sebab urang ni kada balawasan inya hidup. Kaya apa aja panjang umur, 100 ja umpamanya umur, ya mati jua. Itu nang pertama jar sidin. Tazawwudin li ma'adin, itu bersiap-siap bagi akhir. Au maromatin li ma'asyin, atau jar sidin memperbaiki bagi kehidupan dunianya. Itu bagus jua, itu kada apa-apa jua memperbaiki bagi dunianya tadi. Au ladzatin fi ghairi muharramin, atau jar sidin kelezatan tapi kada nang diharamakan. Nah. Wa 'alal aqili, dan wajib pulang atas orang nang berakal, ayyakuna basiran bi zamanihi, bahwa inya neto melihat dengan masanya. Muqbilan ala sya'nihi, lalu berhadap atas perkaranya, hafizan li lisanihi, memelihara lawan lidah. Wa man hasaba kalamahu min amalihi qalla kalamuhu illa fima ya'nih. Lalu kisahnya tercatat di dalam suhuf Nabi Ibrahim, siapa-siapa menghitung ia akan penderannya daripada amalnya, niscaya sedikit pendernya, melainkan pada barang yang berfaedah. Nah, gitu. Qultu, lalu aku kata, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah," ujar Abu Dzar Al-Ghifari, "Fama kanat suhufu Musa alaihi salam, maka apa suhufnya Nabi Musa pula?" Itu kan tadi suhufnya Nabi Ibrahim. Itu setengahnya aja pang lah. Kada nang semuaan. Kalau suhufnya Nabi Musa pang napa pulang? Qala, lalu ujar Nabi, bersabda ia, ujar sidin, nah, ini nah tulisannya di dalam suhuf Nabi Musa. Kanat ibaran kulluha, nah, semuanya itu pandangan jua jar sidin, ibarat jua, contoh jua. Napa jar sidin setengahnya? Ajibtu liman aiqana bil maut thumma huwa yafrahu. Aku, ujar Allah Ta'ala nih. Inya kan suhuf nih, itu kan Allah Ta'ala nang bafirman, Allah Ta'ala nang bapender. Paham lah? Artinya kalamnya itu kalam Allah Ta'ala. Lalu penderannya itu napa? Penderan Allah Ta'ala. Ujar Allah Ta'ala, "Ajibtu, aku bingung," jar sidin. "Liman aiqana bil mauti Tsumma huwa yafrahu. Bagi orang nang yakin aja inya itu mati, kemudian inya itu bergembira-gembira. Tulisannya tak ada aja di situ. Heran ya Allah Ta'ala aku nih, yakin aja artinya seberataan orang tuh mah mati. Kenapa artinya inya neto pina handak behimung-himung, handak berami-ramian aja. Maka dasar bujur ya kalau kita nene pina handak berami-ramian aja, apalagi mun tahun baru nene dih rugi itu pang kada tulak ke Bukit Batu neto, kada afdol. Nah, padahal yakin aja musiah leh haratan kita nang kayak itu mati umpamanya malakal maut nih tabarung di situ, ya Allah. Maka nanti incannya seorang punya. Naudzubillah ya Allah, mudahan kita mati husnul khotimah. Nah, itu. Ya Allah. Ada anu orang mengikut di Facebook tahu lah. Kira-kira tuh orang tuh orang Samarinda. Masuk kayak ke akun inya itu. Sakalinya ada di situ video haratan nang inya nang haratan nyumbang lagu nih. Orang neta haratan nang ayak tuh apa sakali mati. Ya Allah, naudzubillah ya Allah. Ya kawa mati neta nang bagus-bagus saja haratan nang kayak ini kah umpamanya nah, lalu panya datang malakal maut, siapa nah handak nah angkat tangan. Indah jua, kena aja jar, sudah sampai 100 saja umur jar, jangan jua sampai berdoa sampai 100 mun odor ya kalau mah jingkar mau uyuhakan. Uyuhakan pula. Jadi mun handak berdoa panjang umur tuh sehat ya kalau selalu nang kada mangalilu. Yakin aja jar Tuhan, inya neto mati, tapi kenapa jadi pina behimung-himung, handak pina berramian aja modelnya telah. Heran jar Tuhan aku. Nah. Lalu ajibtu liman aiqana bin nar tsumma huwa yadhaku. Aku heran jar Tuhan ya lah, bagi orang nang yakin aja dengan api neraka. Mungkin seperti takuni adalah neraka aja, ada aja. Tsumma huwa yadhaku, kemudian inya tatawa, kelakak, kelakak tatawa. Ya kata tatawa panya dalam gawian taat itu ala kulli hal. Nene kada tagawi maksiat laib tatawa. Bekisah pulang lawan kawan. Umanya jar malam tadi jar. Wih, nyawa jar. Hahaha jar. Umpamanya telah hanto maginnya aneh. Mungkin kita bagawi taat masih aja lagi tatawa modelnya kada ingat lawan neraka ta. Tuh bagi Allah Ta'ala aneh ta, mbak. Nah, anehnya lagi itu napa? Urang manggawi dosa sakalinya himung tatawa bekisahan lawan kawan pulang. Pas kawan nang dikisahkannya tadi menjadi saksi kena di hari kiamat. Nah, jadi hati-hati apabila ka dosa kada bagus, napa gawian kada bagus, jangan dikekisahakan lawan orang lain. Ajibtu, aku heran jar Tuhan, liman aiqana bil qadari tsumma huwa yansabu. Inya yakin aja dengan takdir, kemudian inya bauyuh-uyuh. Yakin aja artinya lawan takdir. Kenapa inya tuh jadi bauyuh-uyuh? Maksud bauyuh-uyuh ini gawian dunia lah. Inya nang kita nang di akhirat nene kada ada jaminan. Nang apa nang wa yarzuqu may yasya'u bighairi hisab. Jadi itu kan jaminan kita hidup di dunia nene, selama kita hidup di dunia nene pasti ada rezekinya nene tuh. Lalu kita modelnya behimat banar nang sudah ada jaminan tah taat tertinggal modelnya kan aneh Allah Ta'ala. Padahal orang hidup tuh rezekinya sudah dijamin, tapi nang di akhirat nene nang kada ada jaminan kita. Nang kada ada jaminan modelnya kayak apa kita kada tahu lah. Sorong aja pak ibadat ya itu pang jaminannya sudah. Kalau kita nene kada tahu lagi diterima kadanya. Hah? Kada kawa pang bapender dengan yakin tuh ya, yakin aja kada kawa kita. Mbak. Diperbaiki kita tunggal di kita entah ibadah kita nih tuh. Ya kayak istilahnya sumbahyang kita Diperbaiki ta kaya apa nang bujur-bujur nang sesuai dengan agama sumbahyang. Imbah nito pulang apa? Masalah udunya, sebelum udu, masalah istinjanya. Ha. Belajar ta, ya kalo. Jadi pas saja kita membaca kitab nang itu. Jadi seorang kada paham jar, mun gurunya kira-kira paham aja jar, biar ulun kada paham, biar kada tahu jua. Lebih ke itu tah, artinya dijuangakan supaya zahir kita nene dulu nang kita bagusi. Baik istinja kita, udu kita, sumbahyang kita, nang bujur-bujur sesuai lawan agama tadi, sesuai lawan syariat. Lalu ujar sidin pulang, "Wa ajibtu, dan aku heran, liman ra'ad dunya wa taqallubaha bi ahliha tsumma tma'anna ilaiha." Aku nih rasa aneh bagi urang nang melihat dunia nih, lawan sikapnya berbolak-balik dunia, berubahnya lawan ahlinya. Maka kemudian inya merasa tenang kepada dunia tadi, merasa tentram. Tuh heran jua Allah Ta'ala. Batahu aja sudah, mungkin kita tahu aja sudah ya kalo lawan dunia ini daripada cepatnya nih. Jaka rumah aja tah, lagi pamulaan kita mandiami, puh, puga. Tapi sudah pahabisannya semuanya jabuk, ada nang lawan jari aja lagi nah. Nah, kita mah tambus, hebat nih jar abah jar, tanaga dalam sidin jar, lawan tunjuk aja tambus, mun dasar jabuk jua kaya apa? Hah? Itulah dunia. Kesehatan kita, pulang diri kita. Mungkin kita nih bahari bungas banar. Mun sudah tuha napa bini kita, semuaan kendaraan kita, ya Allah. Ha? Mungkin aja kena sudah zamannya kita berubah pulang. Nah, asalnya kita umpamanya sugih, kena bisa kita menjadi urang nang sakit, atau kita menjadi sakit bisa kita menjadi urang nang sugih. Itulah dunia ini. Artinya kada kawa dunia itu nang dihimati, yang istilahnya nang cagar disayangi banar, yang cagar hati kita tentram lawan dunia tadi. Apabila kita manambatakan hati kepada dunia, ya istilahnya telah, jaka kita paham kata-kata sidin nih, kita manambat hati lawan dunia tadi, cagarnya kita menjadi orang nang kecewa kita nih. Sebab mengharapkan sesuatu nang kada mungkin selawasan kaya itu tah. Bah lawan kesehatan aja tah kita ini sudah merasa nang kaya ini nah. Nya dasar mulai bahari jua sudah guru-guru kita madahakan apabila umur di sini sudah 40 tahun. Itu nang datangan itu napa penyakit aja. Maka harta nene dibandingakan lawan keapiatan nene jauh banar bandingannya. Nikmat nih. Apabila urang diberi sehat, kisahnya itu sudah diberi seperapat dunia nih. Mun urang nih diberi keapiatan itu diberinya sudah dunia nih ibaratnya dibagi napa empat, nah dikarat empat, sebahagian sudah apiatnya itu. Kemudian sebahagian yang lain syukur, sebahagian nang lain sabar, sebahagian nang lain apa itu bisi bini nang panurut lawan kita. Nah, jadi apabila urang tah bisi napa, bisi badan nene diapiatakan ya kalo, kemudian napa anu kita ne selalu bersyukur lawan Tuhan, kemudian kita ne sabar, kemudian bini pulang orangnya menolongi kita, itu aja sudah diberi dunia sebagian ya. Oh, iman pang napa aja? Iman itu akhirat itu lain dunia. Ini nang kita bicarakan itu dunia. Jadi keapiatan ini luar biasa. Nih bahari nih ada guru ulun bekesah. Bahari jar sidin nih, ada kalo urang nang maminta-minta kena ada ya ka hari Asyura tah kan maminta-minta ke rumah-rumah urang sugih. Jadi datang ke urang sugih minta duit, dijulungi sidin 10 juta. Nah, jar sidin 10 juta itu, uma nang paminta tadi kagum, kada percaya mau. Kibit, kibit, bujur jua kata sidin jar 10 juta ini. Nah, jar sidin bulik sudah, jar sidin bulik nya. Bulik ke pasar, uma inya di pasar, bakisah lawan kawannya. Diandak dia di SBY ya, apa kita talah. Daur sepasaran, bahwasanya si anu nang paminta-minta tadi diberi 10 juta. Mun 10 juta bahari bakampil ya kalo, wadai ja 50 rupiah bahari. Napa inya kahimungan banar. Lalu nang anaknya nang mambari ini kan ada di pasar. Si Haji anu nih tambari jar, abah kah jar, tangi abah, bah, bah jar. Iya kah bah jar, pian nang mambari si anu ta artinya duit 10 juta. Hiih jar abahnya. Napa garang artinya jar. Lapau nih. Wih, iya kan. Jadi napa artinya ke anu hiih jar abahnya. Kena padahakan jar abahnya nang aku bari itu anu isuk datangi. Jadi nang abahnya tadi datang pulang ka, nang anak tadi datang pulang ke pasar, nang urang nang daur tadi. Tu abah artinya menyuruh pian jar, artinya isuk datangi jar, bawa duit nang 10 juta tu jar. Nah, jar pengemis tadi mirip banar di abah sidin ini nih. Mirip banar sidin minjami aja kada. Jadi sudah isuknya dasar datang pulang pengemis tadi membawa duit 10 juta. Kadua ni mau naik. Kalau-kalau lepas cong. Sekalinya sudah sampai situ. Jadi sampai ke rumah tadi ketoknya ya, kalau nang sugih tadi membuka ya. Napa jar? Jadi pian artinya mangiau ulun nih. Kada jadi kah pian jar bari ulun? Oh kada jar sidin. Jadi ya artinya jar. Tetapi jar sidin, anu ke ini nah jar sidin. Aku jar sidin jadi bari ikam nene nah duit, ikam tahulah sebabnya. Kenapa jar? Aku nih sidin ada bisi penyakit. Nah penyakitku nih sidin sudah aku nih napa sudah ratusan juta artinya aku nih beobat iya tak ada ampih aja. Baik aku bariakan aja duitnya lawan ikam. Tapi artinya hakunlah ikam jar artinya menanggungakan penyakitku nih tuh artinya duit diberi 10 juta hakun kah artinya menanggungakan penyakit nih tuh. Lalu ujar nang miskin tadi, nang pengemis tadi, penyakit napa garang pian jar. Lalu membuka ke baju sekalinya rohak sini no. Rohak, mau rohak. Memang apa penampilan iya kalo tapi rohak ini nah hilang penampilan nang bungas. Mun kawin biar kayak apa aja ya kalo duit muak bini. Nah rohak. Nah ini artinya penyakit. Hakun kah artinya penyakitku nene nah aku pindah lawan ikam. Tarima artinya duit tu 10 juta. Bepikir pengemis tu dulu no mikirakan. Sekalinya jar pengemis tadi kada jar, kada hakun artinya. Nah duit pian jar. Oh kada jar sidin duit tu aku jar sidin nih umpamanya aja jar sidin. Nah jar sidin umpamanya nih penyakitku nih kawa dipindah. Lalu jar sidin aku julung lawan ikam. Tapi duit ikam dapat 10 juta. Ah, kada hakun artinya ulun jar. Aja aku tambahi jar sidin lagi 10 juta. Hakun kah? Kada hakun jua. Aku tambahi jar sidin lagi. Kada hakun jua, aku tambahi sampai 100 juta ya tak kada hakun. Lalu jar nang sugih tadi, nah bujur ikam artinya bujur. Artinya hartaku nang paling banyak nah aku bisi itu sidin lawan diberi keapiatan atau kada apa-apanya jar sidin. Kada nilainya tah, aku nih diberi harta sing banyakan, tapi aku diberi penyakit nene. Bilang uyuh banar situ aku maampihi penyakit nene. Kadada apa-apanya artinya apiat nene luar biasa. Nah, seperapat dunia apiat nene nya maambil. Nah, sampai waktunya sudah ya kalo. Nah kan kisahnya aja nah. Maksud syahidnya itu napa? Apiat itu lebih besar daripada dunia. Artinya seperapat mengambil dunia. Lalu ujar sidin napa? Wa ajibtu, aku heran. Liman aiqana bil hisab, bagi urang nang yakin inya dengan hisab ghadan isuk. Wa tsumma huwa la ya'mal, kemudian inya kada baamal. Inya yakin aja artinya kena aja di akhirat itu dihitung amal baik amal jahat, tapi inya koler baamal. Nah itu herannya. Qultu, kemudian aku kata, ya Rasulullah, ausini, wasiati olehmu akan daku. Qala, usika bitaqwallah, ujar sidin aku wasiati ikam dengan takwa kepada Allah. Fa innahu ra'sul amri kullihi, sebab takwa itu adalah modal perkara sekaliannya. Nah, itu. Bahkan kisahnya apabila urang nih handak belayar, bapadah minta wasiati lawan Nabi, pasti sidin wasiati, ujar sidin takwa. Ini takwa nih luar biasa nih, jangan dienteng-entengakan takwa nih. Apabila khutbah Jumahat tah tatinggal wasiat takwa nih, samasjidan kada sah Jumahatnya ya kalo ditinggalnya wasiat takwa nih. Nah, usikum bi nafsi bitaqwallah wa ta'atihi tah. Lalu ujar sidin napa? Zidni, qultu ya Rasulullah, zidni, tambahi pulang. Napa artinya nang di dalam suhuf Nabi Musa tadi? Napa ini kada leh. Ini kan anu sidin minta tambahi di luar daripada suhuf tadi. Ujar sidin napa? Alaika bitilawatil Qur'an, nah lazimi atas engkau dengan membaca Quran. Jar sidin, fa innahu nurun laka fil ardi wa dzikrun laka fis sama. Sebab urang nang katuju membaca Quran itu cahaya baginya pada bumi dan sebutan baginya pada langit. Malaikat neto menyambati inya bahwasanya inya to katuju membaca Quran, kaya itu tah. Qultu ya Rasulullah zidni. Wahai Rasulullah, tambahiakan pang wasiat pian nih lawan ulun. Nah, lalu ujar Nabi, iyyaka wa katsratad dhahki fa innahu yumitul qalba. Hindari olehmu banyak tatawa, ujar Nabi, maka bahwasanya banyak tatawa to mematiakan akan hati. Ini loco kada iya talaip aja tatawa. Sampai kaguring-guring iya tatawa aja. Hahaha, tatawa melan kada jadi maling handak manaiki rumahnya. Anu jar sidin jar napa kada guring-guring aja lagi, padahal napa urangnya ada sapanawaan. Nah, jadi jar Nabi nih banyak tatawa itu mematiakan hati. Wa yudhhibun binuril wajhi, mahilangakan dengan cahaya muha jar. Urang nang banyak tatawa neto jar, urang neto kada tapi hormat lagi, wibawanya neto hilang. Nya hehehe tu pang kalo. Model ulun nih kan banyak tatawa kalo, iya nang kaitu, kada tapi berwibawa. Urang tu maanggap ta napa biasa-biasa aja. Guru kada payu ja urang. Qultu ya Rasulullah, lalu ujar sidin, wahai Rasulullah, zidni, tambahi ulun. Napa pulang wasiatnya lawan ulun nih, tambahi. Qala alaika bisumti, jar Nabi, illa min khairin, lazimi atas engkau dengan berdiam melainkan daripada kebaikan. Nah, apabila kebaikan aja jar sidin dipadahakan lawan urang lain, tapi apabila kada baik berdiam aja. Fa innahu matradatun lisyaitani anka, maka bahwasanya napa badiam tadi itu menolak bagi syaitan daripada engkau. Wa aunun laka ala amri dinika, dan menolongi atas engkau atas perkara agama engkau. Qultu, aku kata, ya Rasulullah, zidni. Wallahu a'lam, tu aja lah. Sampai ke sebelah nah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimni yanfa'una, zidni ilma. Alhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahlin nar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.